Sakpaika ang halrok bahay norongni so tinini video to norok sain noman thangana tamno tei sanamna naitong ang kaisa photo community tab post khamani o photo no roast khani dahnai a jagawo norongni comment kabang ma phaika khaidi ka khaidi tongtong ang nono da singba tamani khaya tongmaisa do nung pure ti project ke khaya pana yakari khamu but nungle ti project no karai wan juk singai thangchi unke ba nono te yakar manchi no do ngkan ke faidi kok bisi sayo video indigi thanglasina do bo chuang nungai tongkhu chuang nungbai phano ya pharna ba nuya da no noro khai bini bukhu kaisa se bukung tija nang sinani hnubo reje bunyi resabja gano sirise nai thokai masai maya ani dol rongno na deiko nijino resabo nijino masau hapan je busing nai thok again gidini gin dum chikri nu khana ble tabu khai asai reje tamo osala khai bui musai tongma jaga rogo ker hni tok rong nun tong khabo haram jada rong ni sakini pakhina ta na tabu khai tok nun tong khata rathna bagai rasi rathari ata noro khai tong thongmani boro khai thinani oi iwa kolo khola ai cho jesik panon hun tong dite phaigala ka phaikan ke regi sir honai top sari anong notini Ini baksa ti project rok tamro no bila sing wancharong na hamjak ba tamo wanchano hamjak na jan virus rok khani bura tong no amte rok manjak da hamjak bai tobo Elizabeth hinke selama ya ni sawi pano yokha tabu hinke Hamari te alkabari rok tambo sano ama jora se Simon chinai dan bukan video khai dong ba biang kola hapsai khai bo dak sani tong kha dak ri uina haga dithani dak ri uri khan keno hamai thangano bo chinjo hai kona habmani buji nai sabo tong bini kokro khani buji khan ke ba pede kori dinini sakni oi tar dik hanjo se sao raja ho jashiya lama ka hum hiya ab dima chala no le mang na mo kolaya obab hai obab krei nu da nu kha no nang nai hinke bo hai jingna nangu logi odram te nang nai jat hai pano bono asik roast khalia tangai hinke bo wancha bayabla antawa mawa mugan bai nang masang suka pura kubunyo tangai jani bangni ni makhang nasik se manliye hinke tirin ne bagai am sikno te kaisa kok voice quality to ekdom hamya tangai hinke mic krei do te bai gar ni honto khanai mangsi tongai norok rumo sound proof system thepaja krei thangnang bo tini onek tension kha suang ngai gena khu